بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, хаттар-жоп аьлла йолу рубрика дӀахьур ю вай, хаттаран жоп луш. ТӀаккха вистхила лууш, вистхуьлуш. Брат, вопрос, можно ли, не в тему, может быть, можно ли ходить в спортзал, где присутствуют девушки, бо тренажёрный зал ю иза, бо, так как тренажёрных залов, где нет девушек, нету. Но в такой зал нельзя ходить, в такой зал нельзя ходить. Как ты будешь с девушками тренироваться просто? Со стороны посмотри на себя, тем более, если ты человек, обладающий бородой, там, не знаю, или же признаками религии. ТӀаккха нохчи вац, ца вац, нохчи хир ву, хӀа, ву нохчи ву блэк. ТӀаккха зудберашца тренировке мегаш дац. Я зудберашца зал чу лела мегаш дац. Я зудбераш долчул зал чу ваха мегаш дац. Муххале уьш ша цу чухьа, цара тӀедоьгӀна долу духар вайн массарна хууш ду муха хуьлу. Ткъа сийсаз духар хуьлу цара тӀедоьгӀнарг, цхьа цӀермат духар хуьлу цара тӀедоьгӀнарг. ТӀаккха и тӀе ца доьхча а боху вай, цул шуьйра хӀуманаш йоьхча а, и зударш болуша, зударий болуш йолу зал чу ваха мегаш дац. ТӀаккха я ша ослунгахь зуда ю цу чу яха ца мегаш ерг. Амма, масалан, тахана вайгахь долуш долу хьолашкахь хьаьжча, тахана дукхах нах керста махкашкахь Ӏаш хуьлу, тӀаккха цу чу Ӏа зудчуьнга хӀума олийла дац. ТӀаккха цхьа Делан къинхетам бу бусулбачу махкашкахь, масалан, бусулба махкашкахь, и мел чӀогӀа цигахь гӀийла бусулба нах хилча а боху вай. Мел чӀогӀа гӀийла бусулба нах хилча а, алхьамдулиллахӀ, и хӀума ларлуш ду вайга. И хӀума ларлуш ду вайга, цхьа сийцарна доьзна долу хӀума ларлуш ду Делан къинхетамца. Цундела лохчун карайо. Лохчун карайо, ткъа зударшна юкъа дӀа а гӀоттина, цара юхасеттош хьоьга тренировка ялар яц. Цундела хьо тренировке воьдуш ву цига. Ткъа цундела и хӀума лардан деза, шен сий лардан деза, тӀаккха шен бӀаьргаш лардан деза, вайн ма-хаарий, дегӀо зина ма-дарра, бӀаьргаш а зина до, лергаш а зина до, куьйгаш а зина до, когаш а зина до, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Бехкан меттиг ву и ша мел дерг тӀечӀагӀдо могӀара тухий. Цундела бусулба сага шен дегӀ лардан дезаш ву. Фитанах генавала везаш ву бусулба саг. Ара а вала, аса арахь прогулка йи метте, турник тӀе гӀо, масалан, цу тренажёрный зал чу хьо ца вахча, цигахь галдала хӀума дацара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу. ЧӀир йитар ду гӀолехь я ца йитар ду, масала, ваша вийна, Дела реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу. БаракаллахӀу фик, АллахӀ реза хуьлийла. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдина дерг Къуръан чохь: «وفي القصاص حياة لكم». Сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдинарг хӀун ду, вайна дахар дуй, дахар. Оцу чӀир екъарехь вайна дахар ду аьлла. ЧӀир екъарехь дахар ду аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала. И хӀун бохург ду тахана, масалан, ахьа юьту иза, кхечо юьту, кхечо юьту иза, йита йолаеллачул тӀаьхьа и гӀуллакх эрча долу. И гӀуллакх эрча долу, тӀаккха и гӀуллакх эрча даьллачул тӀаьхьа адамаша пусар ца до, вовшах цӀийнан пусар ца до. Цундела АллахӀ Дала, аша вовшах чӀир йоькъуш хилахьа, аша барт хоттуш хилахьа, шу цӀий Ӏийнар дац шуна аьлла АллахӀ Дала. Цундела барт хаттар гӀоле ду цхьа а шеко йоцуш. Барт хаттар ду. Я цӀий чудерзадо цо, я цуьнгара дият хьаоьцу цо. Дият хьаэцара чӀир екъар ду. Дията, вайн ма-хаарий, выкуп ю-кх иза. Выкупа, масалан, 100 эмкал. Цхьана сагаха, бусулба сагаха, боьрша сагаха 100 эмкал йогӀу вай динехь. Зудчун, зуда юьхьа, 50 эмкал йогӀу зуда йийча. ТӀаккха иза сийлахьчу АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду. АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду, и цундела иза чудара гӀоли ду. ТӀаккха, масалан, йита езаш меттигаш хила йиш ю, масалан, доккхо зулам далар кхераш, я, масалан, и дов саца ца сацар кхераш, я, масалан, цхьа Ӏедалца цхьа агӀо гӀуьртина долуш, масалан. И иштта цхьа чудалаш иза ца хилча, иштта меттехьа, и дият, масалан, хьаэцна дӀадерзадар гӀоли хир ду иза. Ну, ша ослунгахь вай ма-аллари, и чуда дезаш ду иза. АллахӀ Дала хьаха ма-дарри, валлахӀу аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. У меня к тебе вопрос был. Что делать, если я не могу проснуться на утренний намаз? От такого я всегда делаю намаз. От такого я всегда делаю намаз, как пропущенный был. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ша Ӏуьйра ламаз шен хеннахь далаш дацахь, хьалагӀатталуш вацахь, бахьанаш лело деза бусалба сага, дӀа ца вуьйшуш хуьлийла иза, я хьалхе дӀавуьйшуш хуьлийла иза. Хьо, масалан, хьо 2 даьлча дӀавуьйшуш, хьо гӀатталур вац дера, масалан, хьо хьайн дегӀ довза а девзаш, 2 сахьтехь, 3 сахьтехь наб бича хьо хьала ца гӀоттий хууш, хьо дӀавуьжу бакъо йолуш вац. ХӀуъа дина, дӀа ца вуьжуш Ӏуьйра ламазе собар дина дӀавуьжу веза. Я цхьаъ охьа а хаавина, хӀусамнана хуьлийла, йиша, ваша хуьлийла иза. Охьа а хаавина, ахь къахьега деза, хӀуъа дина и ламаз дита ца дита. Хьажалахь, будильник хӀоттойлахь, я цхьаъ сацавойлахь, я дӀа ца вуьйш, я хьалхе дӀавуьйш бахьана леладойлахь. И кху и бахьана лело дезаш ду тахана. Хьо ахь ледарло йича, ахь Ӏуьйра ламаз юьтур ду дера. Хьо Ӏуьйра ламаз юьтур дуй хууш дӀавижа йиш яцахь. Ӏуьйра ламаз юьтур дуй хууш дӀавижа йиш яцахь. Цундела, я хьалхе дӀавижа, масалан, 10 ма даьлла, Ӏуьйра ламаз ма дина дӀавижа, я 7, 8 сахьтехь наб бича хьалагӀоттур волуш, масалан, лар тӀехь волуш волу саг 6 сахьтехь, 7 сахьтехь наб бича хьала ма гӀотти, масалан. ТӀаккха ца гӀотта олу-кх цо, масалан. Ца гӀоттуш там, тӀаккха кхин а хьалха дӀавижа веза, мергаш ламаз дӀавижа веза, масалан. Мергаш ламаз дӀавижа, 2-3 сахьтехь наб би хьалагӀотти, Ӏуьйра ламаз вай, цул тӀаьхьа шен кхин дӀавижур ву иза. Я, масалан, собар дийр ду цо. Уггар аттаг собар дар ду, Ӏуьйра ламазе кхаччалц собар дина, шен Ӏуьйра ламаз йина дӀавижур ву иза. Иштта пропущенный, масалан, дуьсу-кх цунна ламаз. Олу-кх вай, дуьсу вай цунна ламаз. И дуьсахь нагахь санна, и цунна пропущенный хир дац. Нагахь дисина долу ламаз дуй, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, ламаз вижина виснехь, ламазан вижина виснехь, я дицделлехьа, цунна каппарат, цунна искупление, иза дага ма деанехь, я сама ма ваьллехь дар ду аьлла Делан Элчано. Кхин каффарат дан а дац шуна цу ламазан аьлла. Цундела шен дага ма деанехь, я ша сама ма ваьллехь, ламаз йичхьана ваьлла, иза доькъуш дан дезаш дац иза. И доькъуш лоруш а дац иза. Иза цунна гергахь шен хеннахь ду-кх иза. Вицволу сагана а Дала гечдеш ду, вижина висинчунна а Дала гечдеш ду. Амма вай ма-аллара бахьанаш лело деза, шен ма хуьлу, валлаху аӀлам. Роша, хӀу яра хьастагӀа, цхьа кӀира хьалха ду моьтту суна, тумсос вистхуьлуш ду олуш хезира суна. ХӀинца кхуза Европе хьавеана, кхуза хьавеанчу дуьйна, короче, мусафир лоруш ву ша, Ибн Таймияс, если я правильно понял, может, нийса ца кхетта те со цхьа. ХӀу яра, и кхуза хьавеанчу дуьйна, короче, шена ша йолу поблажка йина, хӀу яра, мусафир ламаш до ша, ша цӀа вахалчи, цӀа ван ниет ду, иншааллахӀ. Мусафир ламаш до ша аьлла юха. Иштта цхьацца вежаршца цхьаьна къовсавелла йира со, къовсавелла боху ду, дийца даьккхинера боху иза дуьйна. Да, хӀу яра иза. Ну, дукха болчара массара а, кхо ди, ялх ди, короче, кхо бутт бохуш иштта. Сецар и муха хета хьуна, Сайд-Ӏали, иштта дай шуй и доцца аьлча, цӀа ван ниет ду сан, допустим, иштта сайн и поблажка йиш юй сан, пример, он муха хета, брат? Баракаллаху фик, ахи. Делахь, ахи, иштта меттиг юй аьлча, Ӏелимнаха аьлла, иштта меттиг юй аьлча, меттиг ем ю иза. ТӀаккха цхьацца хьалха сахьабаши Ӏамалш юкъахь Анас ибн Малик ву моьтту суна, Шаме вахана ши шо даьккхина, масалан. Вуьшта тахана адам цхьанхьа дӀа а дахана, цхьа мацахь цунна цӀа даха ниет дара аьлла, я юхадерза ниет дара аьлла, мусафир ламаш деш лелара дукха болу Ӏелимнаха магош дац. ТӀаккха вайн ма хаъара, диъ мазхӀабехь дерг а, и адам цига, масалан, цара-м диъ де аьлла дукхах болчара. Диъ де аьлла, диъ дийнал и сов волуш валехьа, цунна гӀуллакх сов долуш делехьа, цо шен ламаш дийр ду аьлла. ТӀаккха иза дукхах болу Ӏелимнаха олуш дерг ду. Цхьа иштта тӀетовжийла, масалан, меттиг юй цига Ӏаш, ем ю иза, но гӀийла ю-кх иза. Аллаху аӀлам. Масалан, шаршкахьа, тахана Европе дӀа а вахана, шен ВНЖ хьаэца, гражданство хьаэца, массо хӀума хьаэца. Шен квартира снять дина, шен расположиться а дина, до поры до времени шен вехаш волу саг, иштта бехаш болу нах а тахана, церан бераш даккхий хилла, зуда яьллачу зуда яьллина, маре яхаш, маре яхана, масалан, бах вай. Ткъа цундела иза а мусафир вацахь, иза а мусафир валехь ца хаа суна, ткъа вай мел дерш мусафирш хуьлуш ду кху дуьнен тӀехь. Цундела ша мусафир а сийлахьчу АллахӀ Дала адаманна делла ниӀмат ду, новкъахь волчу хенахь а, хало йолчу хенахь а, тӀаккха цунна атта хилийта, цунна динехь а, цунна дин леладан хала ца хилийта. Тахана шен паргӀат Ӏаш волу саг, шен чохь волуш, шен хӀусам чохь волуш, и снять дина хуьлийла иза, я эцна хуьлийла иза, масалан, бан вай. ТӀаккха я цӀа ваха тахана кхана пала йоцуш Ӏаш волу саг, тахана мусафир, Аллаху аӀлам. Иза муха дича гӀийла ду иза. Делахь а гӀийла ду-кх иза. Хир ву, да, Ибн Таймия хир ву, там, Анас ибн Малик хир ву, кхин верг хир ву, деанам хир ма дай иза тахана шена удобно дерг выбирать дан йиш йолуш ма дац и вай. Тахана вай нийса дерг харжа дезаш ду, ламазца доьзна хӀума ма дай иза. Тахана ламаза вайн ма хаари, хьалхара шахӀадат дӀадаьллачу де хьалхара бӀогӀамех бӀогӀам бу, ислам динан бӀогӀам бу. Ткъа цундела и хӀума кхераме ду иза. Кхераме ду цунна царна ловзар. ТӀаккха тахана муххале а цхьа подстраховаться дан дезаш ву бусулба саг. Шен Ӏибадат гал ца далийта, шен ламаз гал ца далийта. Иза атта дерг, шена дезаш дерг, шена удобно дерг выбирать дан вай йиш яц. Ткъа иза гӀийла ду-кх иза, чӀогӀа гӀийла ду. Аллаху аӀлам. Тахана шаршкахьа, тахана шен цӀа ваха, мацахь цӀа ваха ният дара бохуш. Иза дукхах болу Ӏеламнаха къобалдеш хӀума дац иза, валлаху аӀлам. Всё, понял, Сайда, Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда. Ша ахлул хьадисо толош дерг хӀун ду? Хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏелам нах буй, тӀаккха цхьа мазхӀаб дай боцуш, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха толош дерг, тахана хьо цхьанхьа дӀаваханий, и диъ-диъ ца дуьйцуш, хьо цхьанхьа дӀавахана, хьо цхьа, масалан, лечение дарба дан вахана, хьо цхьанхьа шабашке вахана, хьо цхьанхьа вагон чу Ӏаш ву хьо. Я цхьа, ну, временно вахана-кх хьо тахана, хӀинца цхьа, не знаю, бутт, ши бутт, кхо бутт там. Хьайн цхьа гӀуллакх чекхдаллалц эр ду-кх вай, цхьа гӀуллакх чекхдаллалц хьо вахана хилча ша ду иза. Иза мелла чӀогӀа ду. Иза мелла чӀогӀа ду. Хьо сецаш вац хьо цигахь. Однозначно сецаш вац. И хьайн гӀуллакх чекхдаллалц Ӏаш ву хьо цигахь. Хуьлийла хьан дешар, хуьлийла хьан там лечение, хуьлийла хьан, хӀун олура цунах ала, шабашка, масалан. И цхьа квартира снять а йина, цхьа расположиться дина Ӏаш вац хьо, масалан. Цхьа чемоданный хьолехь ву хьо, масалан. Я цхьанхьа вагон чу Ӏаш ву хьо, масалан, шабашкехь. Иштта долу хьолехьа мусафир хилар ша ду иза. Иза мелла чӀогӀа ду. Амма шаршкахьа шен цхьанхьа дӀа а вахана кхечу махкахь Ӏаш волу сага мацахь шен цӀа ваха ният ду бохуш волу, и цуьнан царна, может, эделла хила а мега церан иза. Оцу хӀуманна царна мел дан эделла хила а мега церан иза дуй, и бохучара. Валлаху аӀлам. Сайда, ма цхьаьна баьхча неден. ВНЖ хьаелла яц. Ӏедало елла квартира ю, хӀун яра иза, подвешенный состояние ю, тӀаккха мусафир хуьлий цунах иштта хилча, к примеру, ас. Да, иштта хилча ша ду иза хи. Подвешенный состояние волуш, цӀа воьду, ца воьду ца хууш, къобал во, ца во ца хууш. Хьан йистах йистъяьлла а йоцучу хьолах, масалан, бан вай. Хьо цхьа, масалан, гӀо а дехна, ВНЖ а ехна, Ӏаш вехаш ву, собар деш вехаш хилча ша ма дай иза. И цунна мусафир хьал лара йиш ю. Амма тарвелла ваьлла волу сага, шаршкахь Европехь вехаш волу саг мусафир хир вац, валлаху аӀлам. Сайда, кхин цхьа момент, Ну, цигахь цунна и ВНЖ ца луш йолу хан хьелахь а цу юкъе догӀун, цу определённость цуьнгахь мел яц, хӀинца бохуш Ӏаш вуй иза? Я ло, ца ло, дӀавоьду, ца воьду бохуш Ӏаш валахь иза, масалан. Кхетий? ТӀаккха цхьаверг ВНЖ йоьхуш а ца хуьлу, масалан, хӀинца цхьа йолу махкашка Ӏан ехча яла а ца ло-кх иза, масалан. Да, иштта меттехьа иза мусафир хир вац, ша шен цхьа квартира снять дина Ӏаш валахь, масалан. Ша и сецна ву вац, и ду-кх цигахь коьртаг дуй цхьа. Подвешенное состояние, чемоданное настроение, уьш мусафирш лара йиш ю. Амма вай ма-аллара, дукхах болу Ӏеламнаха хьахош дерг, мазхӀаб дай болуш болу, дукхах болу Ӏеламнаха хьахош дерг иза диъ де ду. ТӀаккха цо, масалан, ша диъ дийнал сов долий шен гӀуллакх, шен обратный билет долуш, кхидерг долуш воьдуш хилча, диъ дийнал сов долуш цунах мусафир ца хуьлу. Дукхах болчарна гергахь, валлаху аӀлам. Сайда, иза дополнение йира аса. ХӀинца мусафир ву, вац бохуш, нах бац, со Европе хьабаьхкича, сан сиса, дегӀаца паргӀат волу нах. Кхетий тӀаккха, шайн лижарца, гӀаттарца, вахарца, варца. ТӀаккха царна гӀолехь дерг и ламаз шен иштта хила ма-деззара дӀадар гӀолехь ца волу царна шайн цхьа аьтто ца бохуш. Валлахь, иза гӀоле дерг да, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, тӀаккха мусафир волушшехь а, ша новкъахь ца хилча, масалан, хьажалахь, новкъахь ша вацахь, то есть некъ хьош ша вацахьа, ламаз шен хен-хенахь деш хилла. Дац деш хиллехь а, шен хен-хенахь деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойтург хӀун ду вайна? Тахана, масалан, хьайн хьоле хьаьжжина леладо-кх ахь иза, хьо мусафир хилча а бохург ду хьуна иза. Мусафир хьо хилча, хьо новкъахь ву хьо тахана, масалан, тахана палатка тоьхна-кх вай. Палатка тоьхна Ӏаш ду вай, оцу меттехь Делан Элчано ламаз тӀе ца уьйзу цо. ТӀе ца уьйзу цо, дац доккху цо, дац дарам сецна ду мусафир волчун. Амма тӀе ца уьйзу цо. Цо хӀун гойту вайна? Ламаз деза хилар гойту, ламаз шен хен-хенахь дан дезаш хилар гойту. «Инна ссалата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъута». ТӀаккха АллахӀ Дала шен хан-зама а тоьхна, тӀедожийнера боху ламаз, хӀора ламаз а шен хан-зама а тоьхна. Ткъа цундела вай коьрта, аслунгахь вай ламаз шен хенахь дан дезаш ду. Ткъа вай ахь ма-баххара, тахана син паргӀат бу, дукха чӀогӀа тӀех сов паргӀат бу, цундела аттонаш лоькху наха, масалан. ТӀаккха цхьайолчу меттехь цхьа жимма неудобство хуьлу ламаз, масалан, араваьлча арахь дан ца лууш хуьлу, кхераш хуьлу, цхьа, масалан, къайлавуьйлуш хуьлу шен динаца, шен дин къайладоьхуш хуьлу, тӀаккха Европехь, кхечанхьа Америкехь, масалан, мелла хало ду-кх иза, масалан. Даже Россияхь тахана гуш ду-кх вайн цара арахь ламаз деш волчунна тӀехьа сийсазвеш, тӀехь лелош долу хӀуманаш. Цундела адам цу агӀор лоьхуш хила мега и агӀонаш буй, хӀунда аьлча шена неудобно долу дела, ткъа мусафир ламаз деш хилча, шен паргӀат дӀалелар ву иза, миччахь шен ламаз тӀе уьйзуш дац деш, масалан, бах вай. Цундела и хӀуманаш, как бы, вай тӀех сов атто леха езаш дац, вай дан ма-деззара нийсадерг лело дезаш ду вай. Аттадерг ца лоьхуш, нийсадерг леха дезаш ду вай. Нийсадерг вайн карийначул тӀаьхьа, нийса долчун юкъахь аттадерг лахарх галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Но Европехь цхьа дин къайлавоьхуш хӀума лело ца дезаш хаьа суна. ХӀунда аьлча со дӀакхаьчча меттехь, и ламаз хан тӀекхаьчча, арахь делахь, хьо больницехь велахь, хьо мичча меттехь велахь, и сан ламаз ма охьа, сан ламаз цхьаьна де дац тӀе а веана, я Ӏедалчо, я гражданскийчо цхьа а ма ца аьлла соьга, цхьа а ца. Россия пачхьалкхехь ду иза, но хӀокху агӀор дац. Америкехь даьржина бу иза, Россияхь долуш тӀе ду, Европехь. Да, Америкехь цхьа единичный случай цхьа хилла цигахь, цхьа вообще проблема йолуш дац цигахь, любой меттехь ламаз деш цигахь. Цигахь юкъа Европехь. Иштта делахь муххале шен хенахь дан деза-кх иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. ДоӀа динчул тӀаьхьа Фатихьа ца доьшуш, салават деша мегаш дуй? ДоӀа динчул тӀаьхьа, ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ДоӀа динчул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, доӀан суннат дуьйцучу хенахь, я доӀан догӀанаш дуьйцучу хенахь, эр ду-кх вай, догӀа аьлла-кх цо цунах. И догӀа дуй, и доӀа хьадоьллуш долу. Иза дӀадолочу хенахь АллахӀ хаставар, АллахӀ хаставар, алхьамдулиллахӀ аьлла, Аллаху акбар аьлла. АллахӀ хаставар, элчан салават диллар. ДӀадолочу хенахь а, дӀадерзочу хенахь а. ДӀадерзочу хенахь салават диллар суннат ду ала мегар ду-кх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цхьана саго доӀа деш волуша, и дерзош, долош, дерзош, Делан цӀарца, элчан салаватца ца дерзийна-кх цо, истаӀджала хӀаза аьлла-кх цо, или Ӏаджила хӀаза аьлла цо. Яра сихвели аьлла. Яра сихвели аьлла. Цо дерзоша, долоча, дерзоша, Дела хьахорца а, салават дилларца а долийнехь доӀан жоп хир дара цунна аьлла. Цундела иза суннат ду. Фатихьат дешар деана дац Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, я имамашкара, я мазхӀабашкара деана дац Фатихьат дешар доӀа динчул тӀаьхьа. ДоӀа динчул тӀаьхьа, и доӀа дӀадерзоша вай ма-аллара, «Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах» алар суннат ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сейдали, муй мокшо. Алхьамдулиллах, Дела къинхетам, баракаллаху фик. ХӀун ду цигахь? Сейдали, хьажа, хӀинца хьаьж цӀа оьхуш, Ӏумра тӀе оьхуш чӀогӀа хӀинца хӀера даьржина иза. Хьуна ма хаьа, цуьнан дика дарий, алхьамдулиллах. Махрам воцучу зудчун яа йиш юй цига? Группис хуьлийла, цӀера махрам ца хилча шена гергара саг вала, ман вала. Делахь махрам ван а волуш, вай яа йиш яц, муха дийча тахана зудчунна хьаж дан йоьдуш хилча махрам веза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Делах тешаш йолуш, къематдийнах тешаш йолуш зуда ара ма йолийла, шин дийнахь баллал новкъа аьлла-кх цо. Я цхьана дийнахь буьйсанна баллал новкъа аьлла. Иза мусафир, муьлххачу сафаре боху ду иза, муьлххачу сафаре. Хьаьж далахь, муьлхха сафар тахана, хьаьж инзаре хала сафар ма ю. Сафар хиларан хӀумма а доцург ду, хьажиг хьаьжча. Хьаж дан йистехь боьрша саг воцуш, инзаре хала ду, соьга хаьттича. Инзаре хала ду. ТӀаккха цигахьа хӀума лачкъо, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу тахана, чувала веза, аравала веза зуда тахана, цигахь лела еза дӀаяхана ши-кхаа кӀирнахь. Цундела нехан махкахь ю мотт ца хаьа, иза чӀогӀа кхераме ду. Иза тахана цхьа а махьрам воцуш хилча, масалан, хьаж дан лууш хилча, махьрам воцуш хилча, ШафиӀи мазхӀабехь кхечанахь, масалан, хьахдина ду иза, масалан, цхьа арайолуш йолу тоба юй, тешаме тобанца, я шен йиша-новцаца, я тешаме тобанца араер ю аьлла, масалан, хьаж ца деш Ӏачул а. Амма тахана шен махьрам волуш, вежарий болуш, да волуш, массо а хӀума а долуш, тахана и собар ца деш, я шен вешан путёвка ца оьцуш, я кӀантан путёвка ца оьцуш, я шен ден путёвка ца оьцуш, церан аьтто бацахь бохург ду-кх иза. Тахана, масалан, зудчун аьттона юкъе догӀуш ду шеца махьрам хилар. И махьрам цунна вацахь, я цунна ван аьтто бацахьа, оцу зудчун тӀехь хьаж дац вайна ма хаара. Оцу зудчун тӀехь хьаж дац. Дала тӀедиллина дац цунна хьаж. Цундела иза лардан дезаш ду. Ахь дукха атта дича, масалан, махьрам ца оьший, нахаца дӀаяха йиш ю аьлла, масалан, ахь фатва ахь дӀаделлачул тӀаьхьа, тахана базар хуьлу цунах, тахана ма-хиллара. Цхьа йистехь беш ца гойтуш. Уьш вуьшта бу дӀалелаш массо метте, хӀинца хьаж дан дӀалелаш бу-кх уьш, масалан. Ӏесалца хьаж деш ма ца хуьлу. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. ЦӀена дина долу хьаьжано, цунна цхьа а бекхам ма бац шуна ялсамани бен аьлла. Ткъа цӀена хила дезаш ма ду и хьаж. И цӀена хиларх, и хьаж цӀена хилар юкъе догӀуш ду, цунна бехкамаш ларбар дуй, махьрам хуьлийла иза, дозанаш хуьлийла иза, хьарам дерг хуьлийла иза, суннаташ кхочушдар хуьлийла иза оцу хьажехь. И мел дерг лардара, иза хьаджун мабрур олу цунах. Мабрур, цӀена хьаж, хаза хьаж дуй. Цундела и лардеш ца хилча, цунах татиг гота хуьлу. Валлаху аӀлам. Сайгара хьажахь цу юкъа долуш ду хӀара. ХӀинца вай цхьа чӀогӀа группанаш яц, кхин дӀалелаш йолуш цхьацца болу, хьалхабойла бу-кх руководительш, вайн хьалхабойла группа дӀакхуьйлуш. Цара хатта дезаш дуй, зударий хуьлу цу юкъахь. 100, 120, иштта даг нисло цуьнан цӀа дӀавуьгуш верг. Шиъ-кхоъ волуш цхьаьна кхета руководитель хӀинца. Со нисвелла царна юкъахь кхузара дӀавахана. Цу цӀера хьабаьхнарш гина со, зударий бар ду-кх цига, группехь. ТӀаккха цо хатта дезаш дуй оцу хьалхаваьллачо, махьрам вуй хьоьца, вац, цуьнан бехк хуьлий, хьарам хуьлий цуьнан седа хьаоьцуш лахча? Делахь, хьаж дан йоьдуш йолу зуда, масалан, шен ма-хуьллу иза лардан цунна йиш елехь, масалан, боху вай, лардан йиш ерг йоцург хир ду аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. ТӀаккха цунна и шен, цунна керахь далехь, нагахь санна, масалан, махьрам воцуш йолу зуда ша хьа ца оьцу аьлла, цунна и ала йиш елехь, иза цхьа шеко яц, цунна тӀехь ду иза. Цунна тӀехь ду иза. ТӀехь ду, оцу тӀехь иштта ала гӀерта, цунна тӀехь ду. Цхьа шеко яц, цунна аьтто балехь ду, цунна аьтто бацахь, нагахь санна, масалан. Я цхьа просто белла ву-кх, исполнитель ву-кх иза, масалан, цхьа кхечо гуллуш бу. Визанаш цуьнан гуш ю, шен хьерича заранее кечам бо цигахь. Не, аса-м хӀун боху, масалан, иза цхьа, масалан, просто исполнитель ву-кх иза, масалан. Цхьа группе, цу вучу оцу группе юкъахь зударий хиларх, цунна къа хир дуй аьлча, цунна къа хир ду аьлла хӀума дац, амма цунна керахь хуьлий иза, масалан, хӀа, махьрам йоцург ша тӀе ца лоцу аьлла, цунна керахь дуй иза? ТӀаккха цхьа шеко яц цу тӀехь. Иза цунна тӀехь ду. Цунна керахь дацахь нагахь санна, иза иштта-уьшта дӀавоьдуш ву, цига хьайогӀуш йолу зудчунна шена къа хир ду-кх иза, масалан, иза новкъа йолахь, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьо хиъна Ӏаччехь, ламаз карахь доцуш, куьйгаш хьала а ца айбеш, дина долу доӀа даггара цхьа харцо гича, YouTube чохь, например, иштта доӀан жоп хила йиш хир дуй баха. Ӏаш волчохь ламаз керахь доцуш. ДоӀа дечу хенахь ламаз керахь хила деза аьлла хӀума дац, вайн ма хаара. ДоӀа дечу хенахь ламаз керахь хила деза аьлла хӀума дац. Ткъа доӀа хьо вехачохь дан йиш йолуш ду, куьйгаш хьала айдеш, куьйгаш хьала ца айдина, хьайн ма-ловв дан йиш йолуш ду доӀа. Цу куьйгаш хьала айдан деза аьлла бехкам бац цу доӀин. Ткъа иза къобал хир дуй аьлча, Аллаху аӀлам, иза доӀа ду-кх иза. Цо муьлххачу хенахь дина долу доӀа къобал хила йиш йолуш ду, цо бахьанаш дукхах мел леладо, чӀогӀа къобал хила йиш йолуш ду иза, амма, масалан, цхьа дог Ӏовжина, я цхьа боьхалла, масалан, гина, шен къоман юкъахь яьржина йолу цхьа боьхалла гина, масалан, цу меттехь цо цхьа доӀа дича, цунна даге хьаьжжина, сийлахьчу АллахӀ Дала къобал дийр ду-кх иза, валлаху аӀлам. Вуьшта цунна и ламаз керахь хила дезаш, я цо куьйгаш айбо безаш, цхьа бехкамаш бац хьуна, цунна моьттуш валахь иза. Ла илаха иллаллах. Так, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И масала, суна тӀера гӀурба деш хилча, 10 дийнахь маӀар я мас дӀаяккха мегаш дуй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьо доьзал да валехьа, доьзал да валехь, хьуна тӀехь гӀурба а далехьа, тӀаккха ахьа ларвар ду иза. Масалан, даже хьан дас, хӀинца хьан дас шен декъе юкъе вайта-кх хьо, я шен бежана юкъе вайта-кх хьо. Амма хьо хьайн доьзал тӀера гӀурба дан дезаш вуй, тӀаккха ахьа и лардан дезаш ду. Ахьа и лардан дезаш ду. Хьо доьзалхо валехьа, масалан, хьо кӀант валехь, я йоӀ елехь, я зуда елехьа, хьуна тӀехь дац иза. Иза хӀусамдена тӀехь ду, вай ма-аллара, долочу хенахь вай хьахадира иза, хӀусамдена тӀехь ду и мӀара, мас ларъяр, гӀурба дан гӀерташ волчунна, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Лото играть можно? Тираж проходит два раза в неделю. Лото. Лото хӀун яра те, везан Дела? Цена билета 1 евро 50 центов. Лото, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьалха хилла долу, масалан, цхьа билеташ дургаш. Цхьа хӀун олу цунах ала. Цхьа на удачу йолуш йолу игра иза далехьа, ахь дуьйцуш дерг иза мегаш дац, иза цӀена риба ду. Вайн ма хаара, иза азарт ю, и майсир олу цунах, Ӏарбу маттахь майсир, сийлахь волчу АллахӀ Дала нажас ю, мегаш яц, хьарам ю, дуккха а аяташ чохь АллахӀ Дала ша хьарам йина ю аьлла билгалдина ду иза. Азарт олу цунах, ахь кӀезиг ахча дӀа а лой, дуккха а ахча даккха гӀерташ болх бу-кх иза. Ахь хӀумма а ца яккха а мега, ахь дӀаделла долу 50 евро дага а мега, хьан дукхачу хьолахь догуш ду иза, хьо берш дуккха а бу цигахь. Цул тӀаьхьа иза дӀа а делла, масалан, оцу миллион сагана юкъе цхьанне кхочу-кх миллион, масалан, боху вай. ТӀаккха иза кхачийта гӀерташ къахьегара, кӀезиг ахча дӀа а луш, дуккха а ахча даккха гӀертара, иза мегаш дац, иза хьарам ду, и хьуна муххале а билггал хууш доцун дера иза. Хьан дукхачу хьолахь и ахча догуш ду, 90% ахча догуш ду. ТӀаккха неопределённость цигахь ю, тӀаккха азарт цу юкъахь ю, цундела уьш мегаш дац, валлаху аӀлам. Так, дехар дара боху, таханлера стегаршка хьехам бар боху, зударий болх беш бу, сегарий чохь Ӏаш бу боху. Делахь зударий тахана, зударий, болх бар зударшна тӀехь дац, зударий шен доьзал лело безаш бу. ТӀаккха зударий шайн чохь Ӏийчхьана цӀийндаш болх бийр бу. Тахана зударий ца Ӏа, иза зударий бехк бу бохург дац вай, иза, масалан, зударий юха а бехке бан гӀерта эр ду олучо. ТӀаккха зударий тахана шайн чохь Ӏий безаш бу таккхал. И ризкъ цунна иштта, иштта хьадогӀур долуш ду. ТӀаккха хьо иза чохь Ӏийчхьана шен доьзал ларвеш, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته» аьлла. ХӀора а шу Ӏу ву шуна, шен куьг кӀелахь долчунна жоьпалла а ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и зуда шен доьзална а, шен цӀийндена а тӀехь Ӏу ю. ТӀаккха шен чоь ларво езаш ю, шен бер ларво дезаш ю, шен цӀийнден хьакъ ларво дезаш ю иза. Иза цунна коьрта Ӏалашо, Дала цу хӀуманна кхоьллина ю иза. И коьрта Ӏалашо иза ю цунна. И чкъор хьалакхиадар цунна тӀехь ду дукхачу хьолахь. ТӀаккха цо и, масалан, ара а яьлла, и болх бан яхча, оцу беран мотт ца хаьа, оцу беран гӀиллакх ца хаьа, оцу беран цхьа хӀума а ца хаьа, тӀаккха цуьнан цӀийнден хьакъ, цуьнан шен цӀийнден хьакъ кхочуш ца дало цуьнга, тӀаккха шен чохь долуш долу хӀума а кхочуш ца дало цуьнга. ТӀаккха цундела зуда шен чохь Ӏен йиш ю, цӀийндас болх бан безаш бу. ЦӀийнда вижина Ӏийла йиш йолуш вац. Зудчуьнга болх а байча, цӀийнда вижина Ӏийла йиш йолуш вац. И зуда керах долуш елехь а боху шуна вай. И керах долуш елехь а, и мел чӀогӀа мас-малайка иза делехь а, цхьана дийнахь цунна мерах долу иза. Чохь вижина Ӏуьллуш волу саг вуй, шен зудчуьнга цӀий ахча а доккхуьйтуш. Цхьана дийнахь и зуда Дала кхоьллина яц и ахча даккха, я арахь лела, я и напха чу текхадан кхоьллина яц иза АллахӀ Дала. Иза шен чохь Ӏен кхоьллина ю. И тахана, масалан, и шен Дала шен кхоьллина йолу Ӏалашо ю, цу тӀера иза ара ма яьллехь, галъяьлла йолу иза. Вай цхьа, муха оцу, массо а бо бохург дац шуна иза. Амма галъяьлла йолу иза, ког шерш цунна, тӀаккха кура йолу иза, тӀаккха хьо цо лелош верг хуьлу, тӀаккха кхана цо хьуна иза тӀех туху, цӀийндас тӀех ца туху, ас хьо лелош ма ю бохуш, масалан. Ай, аш цкъа а хезний шуна иштта, ас хьо кхобуш ма ю бохуш, цӀийндас тӀех тухур дара аьлла. А зудчо тухий иштта тӀех, масалан? Хьо меттиг галваьлла вижина Ӏуьллуш ма ву, дийнахь шозза туху цо и шен аьтто волчу, масалан. А цундела и хӀума шен меттехь лаьтташ ца хуьлий, масалан, вай, я и терза галэккхий вай, цӀийндас болх бан безаш хилар, зудчун чохь Ӏен езаш хилар. И тӀегалдаьлча, цӀийндеха зуда кеп хӀума хуьлу, зуда кеп хӀума хуьлу. ТӀаккха ас бохург хӀун ду тахана, масалан, болх бан шен могушалла йолуш, аьтту болуш, кхидерг долуш волуш волу саг ву вай вуьйцуш, играш ловш чохь бехаш берш бац, масалан, Red Bullш мелаш. И бу вай буьйцуш берш, я молханаш чу а кхуьйсуш, тӀегалбевлла Ӏаьркаш берш. ТӀаккха уьш тахана дуккха а буй хаьа вайна. ТӀаккха и бала нахехь буйла а хаьа вайна. И хӀуманаш вайга хьакхочуш ду. ТӀаккха цундела къонах хила веза, хотя бы боьрша могӀаний хила веза иза, къонах-м хила хало ду. Боьрша могӀаний хила веза иза, Дала ша кхолла ма-кхолларе. ТӀаккха цундела тахана я боьрша, я се, цхьа хӀума а йоцуш, уьш, и нах шайн зударшна а бале бовлу, шайн берашна а бале бовлу. И зударий болх бан а даьлча ца буьту цара-м, не то что кхин хӀума, цара деккха долу ахча ца дуьту цара-м. Цара чу яхьаш йолу сом ца юьту цара-м. И шайн дӀабоьлху молханаш и еш, шайна, шайн нийсарг и еш. Масала, цаьрца царна и ахчанаш къуьйсуш, цул тӀаьхьа боху, масалан, хӀунда аьлча материнский капитал хьаэца йиш ю, хӀунда аьлча дан йиш ю, берийн догӀуш долу ахча, цӀийнден догӀий бохуш долу хаттарш хьаэхадуьйлла цул тӀаьхьа дуй. Цундела хӀора хӀуманна АллахӀ Дала шен хьикматца шен меттиг йина. Цундела зудчун меттиг шен чохь ю, цӀийнда арахь хила веза шун напха доккхуш. Мел кӀезга бахьанаш лело дезаш ву иза. Амма шен цӀийнден гӀо деш, масалан, цхьаьний цхьа лелош, цхьа агӀо лело гӀерташ йолу зуда, да, цо дозанаш лардеш хилчхьана, цо болх бан ца мега бохург дац шуна иза. Харц ма кхета. Болх бан ца мега бохург дац шуна иза. И болх а, масалан, шен дозан чохь хила безаш бу. И гур хьалха хьанал хила безаш бу иза, Делан дозанаш хедо дезаш бац иза. ТӀаккха Делан хьакъ а, цӀийнден хьакъ а, берийн хьакъ а кӀел дуьтуш хила безаш бац иза зудчун болх буй. Ткъа иштта хилча, тӀаккха я шен цӀийнден гӀо дан гӀертарх галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Сан да, нана, сан да, сан нана бахьанехь реза вацара суна. ЦӀера юкъаметтиг бахьанехь жима чӀогӀа йист хиллера со. ХӀинца къинтӀера вала аьлча а цо и тӀе ца лоцу. Дена, нанна дика хила веза олуш ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Деца, нанца дика хила везаш ву, тӀе мохь хьекха йиш яц, раз дӀахьежа йиш яц, мохь хьекхар ма дуьйцур дац, раз дӀахьажа йиш яц, уфф ала йиш яц дега, нене. ТӀаккха и дена тӀе гӀуьттуш, нанна дуьхьал вала йиш яц, нанна тӀе гӀуьттуш, дена дуьхьал вала йиш яц. Ден, нана хьакъ доккха ду. ТӀаккха и ларво дезаш ду, мухӀле хьо кхеташ валехь, хьо дин девзаш валехь, хьо Делах кхераш валехь, и лардан дезаш ду. И лар ца дан вай йиш яц. Цундела хьуна тӀехь ду-кх иза тахана айхьа динарг дӀадерзадар дуй, хӀуъа дина дӀадерзаде-кх. Баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Можно ли оформить пенсию на инвалидность, если человек здоров? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша аслангахьа и инвалидность, ша цхьа обман ма ю иза, Ӏехор ма ду иза. Ӏехор ду, цхьаболу Ӏелимнаха керист Ӏедал ду цо, цара вайн зулам дина, цара, вайна хьалучул а иттуза дукхах дала дезаш бара уьш. Цундела цара муха, цаьргара муха декхна хьадаккха йиш ю олий, иштта фатва ло цхьаболу Ӏелимнаха. Цо, масалан, керист Ӏедал иза делахь. Керист Ӏедал иза делахь, ахь цигахь, хьайга даккхалучу агӀор хьадоккху ахь цаьргара ахча. Иза, цхьаболчара олуш ду. Амма ша аслангахьа вайн ма хаарий, бусулба сагигахь товш хӀума дац иза. Бусулба сагигахь товш хӀума дац, тахана, Ӏехавар дуй ша, Ӏехавар. Иза муха дича, тахана бусулба сага, я аьшпаш буьтуш вац, я Ӏехош вац, я ямарт вац иза, масалан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зударшна WhatsApp чохь блогерство лело йиш юй бахана, не показывая голоса и лица. Делахь муха дича доза, тахана зуда ша социальный сеть чу ялар, суна бакъдерг аьлча, чӀогӀа кхераме хета, муьлххачу агӀора. Муьлххачу агӀора, Цунна, питана чу да аьлла неӀ юй, и неӀ ахь хьайиллинчул тӀаьхьа ахь иза ларош ца хуьлу-кх, масалан, и зуда ахь ларош ца хуьлу-кх, и мел чӀогӀа тешаме елахь, и мел чӀогӀа эвлия елахь, масалан. Цунна, питана хила неӀ чӀогӀа йоккха ю иза. Instagram, WhatsApp, хьайна а диниг, тӀаккха и соцсеть елахь, дӀа ма хецна, а ара яьккхинчу санна ю-кх иза, ара а яьлла, гиний хьуна, арахь лелаш санна ю-кх иза. Цул а, суна хьахийтарехь, луьрах хьал ду-кх иза. Ара а яьлла йогӀуш йолу зама шен гӀуллакхе ю, дӀа чу йогӀу, масалан. Оцу Instagram чуьра, WhatsApp чуьра уьш ара бовлуш ма бац, масалан. И статус-матус де сехьа. Ма Делан дозанаш лара а деш, Делах а кхераш, масалан, шен дегӀ выставлять ца деш, я ша ган а ца гойтуш. ТӀаккха, масалан, шен зударий бен, масалан, шен оцу контакташкахь сохранять ца беш йолуш йолу зудчунна, Иза, цхьаммо ларйичхьана иза дуй, кхин кхераме хӀума дац цигахь. Амма иза и неӀ массо а хенахь ларво езаш неӀ ю-кх иза, муххале а зударшна. Боьрша нахана ю иза ларво езаш. Зударшна муххале а ю-кх и ларво езаш. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Масала, гӀурбан буьйш болу цхьа уьстагӀ, семьян тӀера бен безаш бу или цхьана стагана тӀера бен безаш бу баха. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ГӀурбан буьйш болу уьстагӀ доьзал тӀера бу шуна. Доьзал тӀера бу шуна. Вай хьакха ца динехь а. Доьзал тӀера бу. ТӀаккха цхьана доьзал тӀера цхьа уьстагӀ бен безаш бу. Стагана тӀера бен безаш бац иза. Цхьана доьзал тӀера. Масалан, семья юй, цхьа доьзал бу, шен хӀусамда а волуша, масалан, да ву, кӀант ву, цу кӀанти шен доьзал бу-кх, цо ша дан дезаш ду гӀурба. Масалан, да ву, кӀант ву, цунна доьзал бац, цунна ден попечение тӀехь ву-кх иза. ТӀаккха дас дича тоьаш ду иза. Иштта хьал ду цунна. Цунна шен доьзал балехь а, хӀора доьзал тӀера цхьа уьстагӀ бийчхьана болуш бу. Валлаху аӀлам. Доьзал масех хилча дан деза. Доьзал масех хилча, хӀусамда цхьаъ ма вуй церан. Цо лелош бу уьш, ХӀусамда цхьаъ ву, цунна йиъ зуда елехь а, цунна иза цхьа уьстагӀ бийчхьана волуш ву. То есть ши цунна ша и цхьа хӀусамда ву цигахь. Уьш цунна доьзалш бу. Цундела цигахьа и хӀусамда вуй, цунна тӀе дугӀуш ду иза. И уьстагӀ бийр дуй, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алкоголь тоьхна торт теа мегаш дуй, Ӏабдулвахьидс йолчунах дика ца кхийтара со. Елчунах, аьлчунах аьлла шару къана. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Алкоголь тоьхна йолу торт теа мегар дац. Теа мегар дац, хӀунда аьлча къаьркъанах кхетта йолу, и, масала, и торт юй, цхьа а лаьцна, иштта цу тӀе цхьа тӀадам, масалан, цхьа тӀадам къаьркъа хьан дой, иза а мегар яц. ХӀунда аьлча къаьркъах кхетта йолу хӀума, и кӀезиг елехь а, ما أسكر كثيره فقليله حرام, боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Дуккха а мелча вахош йолу хӀума кӀеззиг мелча а хьарам ю шуна, боху Делан Элчано, алейхиссалату. Цунна тӀадам мелча а, цунах тӀадам мелча а хьарам ю иза. Цундела и мегаш яц. Мегаш яц, кампет хуьлийла, торт хуьлийла, цу юкъахьа къаьркъа далехь, нагахь санна къаьркъа далехь мегар яц иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бусулба стегера зина доьзчи, юха цо ша зина дина хилла йолу зуда цуьнца мах бича, и зуда цунна дола йолий баха. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша зина дина волу сага, шен зина дина волу зудчуьнца мах бан, цара тоба дан деза. Цара тоба дан деза, уьш дохко бовла а беза шаьш дина долу къа. То есть зина деш а йолуша, я зина дина йолуш йолу зудчуьнца там мах бан йиш яц цунна, цо тоба даллалц. Валлаху аӀлам. Хаттар дара иштта цхьа марзхойш гергар гу, я Аллах, дера, нохчийн мотт язош берш. Ма чӀогӀа ца леладан меги баха, гергарло, ца леладан меги и гергарло, ца леладеш гергарло хадинарг хуьлий боху марзхош. Примерно марда хьан махьрам хилча иштта. Марда, марнана хьан дай-нани санна ду. Гергарло леладе дезаш берш буй царна юкъахь болуш. Царна йишо леладан дезий, царна йишо леладан дезаш дац бахар, царна йишо леладан дезаш дац бахар. Простой вайн юкъах леладан боху иза. ХӀун дина, хӀун дина, хӀун дина? Юха и нус ца яхча, цӀа яхча, Дела ма чӀогӀа уничтожить дикъа я нохчийн мотт ба. И нус цӀа яхча, и марда махьрам волчу дӀаволий, дӀа ца волу иза. Да, на русском язина хила далара иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша и йистера гергара нах буй, йистера бехке болу гергара нах эр ду-кх вай. Уьш муха дийча а, цаьрца гергарло лело дезаш ду, хьуна безахь а, ца безахь а. Масалан, хьан ваша ву, хьан нанас, масалан, хьо чов хиъча, я, масалан, хьуна вон дерг леладича, хьуна цхьа Ӏиттарш йича, масалан, хьуна йиттача, лелор дарий ахь цуьнца гергарло, лело дезий хьан цуьнца цхьаьна? Я де хьокъехь ала иштта. Цундела нана, да санна ду марда, марнана. Уьш хьо махьрам болчера дӀаболуш бац, уьш хьо оцу саго, хьо йита-йитина цӀа яхча, цуьнца цхьаьна оцу мардеца йолуш йолу гергарло, цуьнца уьйр а дӀайолуш яц хьан. ХӀунда аьлча иза хьо махьрам вуьйш ву хьо яла дӀаяллалц. Ткъа иштта цундела и уггар галдаьлларг хӀун ду? Оцу нусан шен мардай, марнан, шен дай-нан ца хетарий, оцу мардений, марнанний и шайн нус шайн йоӀ ца хетарий. И ду вай галдаьлларг. Эцу меттехь и дӀанислуш хилча, и терза, масалан, цу агӀора, кху агӀора и терза дӀанисдича цара, шайн гергарло мел чӀогӀа ду шайна хиъча, эцу меттехьа церан юкъаметтиг толур яра. Тахана марнанна массо а хенахь шен кӀант дӀавехкина хета, тӀаккха нусанна массо а хенахь шен марнанна шен кӀант, шен цӀийнда ревновать веш хета. Иштта дӀадоьдуш ду и татиго цкъа а дӀайолуш яц. Марнанна дика нисъелча, нус илбаза хила дезаш ду. Нус дика нисъелча, марнанна цхьа шайтӀа хила дезаш ду. Иштта хуьлуш ду-кх вайн юкъахь дукхачу хьолахь даьржина дерг иза ду. Ткъа цундела и хӀума иштта бен дӀанислуш дац, ткъа гергарло хедо йиш йолуш дац, и гергарло я Ӏиттарш е йиш йолуш яц. Муххале а тахана, масалан, хьан кӀанта царна Ӏаш йолу зуда, масалан, боху вай. Иза идеальным цхьа а ма вац, цунна шен йоӀ ма яц идеальным, масалан, оцу тӀе даьлча. Цунна шен йоӀ ма юй гуш, масалан. Ткъа и шен йоӀиг санна хьажа езаш ю и шен несе, масалан. И цо хьаеанехьа, и къобалъе езаш ю цо. ТӀаккха Хуьлу дац хьан, муха олу цунах, в семье не без уродов олу-кх. Иза хуьлуш ду иза. ТӀееанарг лар тӀехь йоцуш хуьлу, наггахь марнана хала саг йолуш хуьлу, хуьлуш ду иза. Амма вай дукхачу хьолахь даьржина дерг иштта ду цхьа и нус а, я марнана, и цу шиннан вовшах йолуш йолу искра уьш дӀа ца йовлуш. ТӀаккха уьш динций бен дӀаялуш яц уьш. Динций бен ялур яц уьш. Цундела уьш, ерши йоӀ санна цара къобалйичхьана, окхунна уьш шега дай-наний хеттачхьана, валлахӀи, цигахь цхьа а хӀума хир ма дац. Цхьа а гамо хир яц, я гергара уьш хир ду дезар дац. Валлаху аълам. Ассаламу алейкум. У меня вопрос, шейх, почему те, кто занимается харамом, у них в жизни всё хорошо было, будь это работа или что-то было, а тот, кто старается придерживаться религии, у него всё сложно? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Но это не факт, муха дича факт яц из, тахана хьарам, хьаналла Ӏер гӀули ду, хьаналла Ӏер гӀули ду, хала долуш, къехьа долуш. Иза, масалан, хьарам некъаца шен дахар дӀахьочул иза атта долуш. Тахана Делан Элчано ала ма аьлла иза: «الدنيا جنة الكافر وسجن المؤمن», или «سجن المؤمن وجنة الكافر», аьлла Делан Элчано. Бусулба саганна набахти санна ду кху дуьнен чохь долуш долу дахар аьлла. Керист сагана ялсамане ю хӀара аьлла. Керист сагана ялсамане ю, я вон сагана цу юкъе догӀуш ду-кх иза. ТӀаккха ялсамане ю, хӀунда аьлча цо бусулба саго дозанаш, Делан дозанаш лара а деш, хала далехь, атта далехь дӀахьо цо иза, вукхара Делан доза ца лара, цхьа Ӏамал лара ца до, ткъа вайн ма хаара Дала вай адамаш зуьйш, и напха бусулба волчунна а, керист волчунна а луш ма дуй иза. Бусулба волчунна а, керист волчунна а луш ду иза. Ткъа тахана цхьаволу бусулба саг АллахӀ Дала шена везаш хила зоь иза. Шена везаш хила зоь иза. ТӀаккха шена ца везаш верг АллахӀ Дала ца зоь. ТӀаккха сахьабашна юкъахь вайн ма хаара, сагатдеш хила нах бу, сагатдеш хила цара, шаьш зе ца зуьйш АллахӀ Дала. Зе ца зуьйш зама еача, сингаттам бохуш хила царна: «Я АллахӀ, шайгара хӀун даьлла техьа?» аьлла. Цундела тахана бусулба саг зе зуьй АллахӀ Дала. ТӀаккха цунна хало тӀе йогӀу, иза зе мел зуьй, иза чекх мел волу АллахӀна герга ву иза. Цундела цхьа шеко яц иза, долуш ду иза. Амма цхьа муха цунах, иштта хила массо а иштта дуй аьлча, иштта дац иза. Да, цхьа дукха чӀогӀа иштта хета иза: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», боху АллахӀ Дала. ДӀа ма хьежалахь оцу керист наха юушал паргӀато юй, кху дуьнен чохь шайн баха а боьлхуш, паргӀат баха а боьлхуш, ба а бохуш. Масалан, ба вай. Тахана а дан ма дуй иза. Тахана, масалан, керист саг мичча а шен луъучу дӀавоьду, и шен рюкзак тӀе а кхуссий, шен малов путешествовать до цо, массо а ма до цо. Тахана бусулба саг и дан волавелча, цхьанхьа чу ца вайта, вукханхьа депорт йо, вукханхьа юхаверзо. Бусулба мохкаш болушехь, масалан. Ва, во, къакъалла юхаверза на пустом месте. А керист сагана хуьлу иза? Ца хуьлу шуна иза. Керист саг ца верзо шуна. Бусулба махкахь ца верзо шуна керист саг юха. Масалан, бац. ХӀу Турция, Сауди башхалла яц иза. Керист саг массанхьа неӀарш хьайиллина ю. А бусулба сагана мухӀли и тӀаьхьа дин долуш цхьа Делах кхераш волчу иза валехьа, мухӀли а хала хуьлу цунна. Цундела: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», боху АллахӀ Дала. «متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير». Цара дууш долу дуьне цара бахар бара, цунах ма хьегалахь, боху АллахӀ Дала. Цец ма вийлахь цунах. ТӀаккха цаьргара йолуш йолу паргӀатонах цец ма вийлахь, «متاع قليل», кӀеззиг долуш долу хӀума ду хьуна иза, «ثم مأواهم جهنم وبئس المصير». Цул тӀаьхьа церан берзар жоьжахати хир ю шуна, вон верзар ду хьуна иза, боху АллахӀ Дала. Цундела иза АллахӀ Дала кхоьллина иштта суннат ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхана дуьйна марха кхаба дезий боху дуьххьара, элира те ахьа иза? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кхана дуьйна марха кхабара, цу юкъе догӀуш ду хьуна иза. Цхьа билггал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу исс дийнахь марха кхаьбна аьлла деана дац, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь العمل في هذه العشرة أيام, оцу 10 дийнахь йина йолу Ӏамал, оха дуьнен тӀехь йолуш йолу мел йолу Ӏамал елла, мел долу денош елла иза ю аьлла цо. Ткъа цундела أحب الأيام إلى الله аьлла цо, АллахӀна уггар дукха дезаш долу денош ду уьш аьлла. Цу чохь Ӏамал яйта. А марха Ӏамал юй аьлча Ӏамал ю. Амма, масала, оцу мархано хьо гӀелвеш, ди ма дуй ахь, Ӏамалгахь доккхуш дерг. Оцу мархано гӀелвеш, хьо цхьа наб беш, цхьа иштта ахь чекхдоккхур далехь, ца кхаьбча гӀоли ду хьуна. Марха дуй. Оцу мархо хьо гӀелвахь. Ӏуьйранна дуьйна дахь, масала, къа а хьоьгуш, и малх чу буззалц хьо къахьега гӀерташ валехьа, къахьегар гӀоли ду, марха ца кхобуш. ХӀунда аьлча марха кхабар Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, сецца дац иза Ӏарафат дийнахь бен. 9 Зулхьиджа ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Сайд Ӏали, тӀаккха доцца хаттар дара ас. Мар деваш махьрам хуьлий? Мар деваш махьрам ца хуьлу, ахи. Мар деваш. Мар деваш, со мар да бен. Майрачун агӀора Цхьа махьрам бен вац хуьлуш. Иза марда ву. Кхин цхьа а махьрам вац. АллахӀ реза. АллахӀ реза, Муса, ахи, баракаллаху фик. Рамазан бетта дисан долу фарз мархаш, Зулхьиджа хьалхара 10 мархаца кхаба мегар дуй боху, ният ший кхаба долуш. Хьажал, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Фарз марха ният хила дезаш ду хьан цунна. Фарз марха ният хила езаш ду хьан, хӀунда аьлча фарз марха кхидолу суннатчу санна, муха оцу эда йиш йолуш дац вай. ХӀунда аьлча фарз марха билггал марха ду. Ткъа иза понедельникехь, четвергехь кхобуш кхаба йиш юй иза аьлча, кхаба йиш ма ю иза, амма марха фарз ният дан дезаш ду хьо. Иза, масалан, Зулхьиджахь ду. Зулхьиджахь хьо кхобуш вуй иза, фарз марха тӀера даккха ният хила дезаш ду хьан. ВаллахӀу аӀлам. Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Хаттар дара, хӀинца чо-маӀар хада гӀурба де дезачо, чо-маӀар хадабар, тӀаккха и хӀинца тховса маьркӀажал тӀехь дуьйна дӀадолалуш ду, цуьнан хадо, хадар суннат хилар, цунах дигахьа. Валла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «إذا دخل العشر», аьлла ду цо иза, и бутт чу беанчул тӀаьхьа аьлла. И бутт чу беана, тахана буьйса ю, тӀаккха, тахана уже Зулхьиджа ду вайн. ХӀинца данный момент вай Зулхьиджа чохь ду. И тӀебеана бен, вай ма хаьа ди, вай буьйса хьалхо йогӀу дийна елла. Вай динехьа буьйса хьалхо йогӀу дийна елла. ТӀаккха и мархи, и хьаж бутт тӀекхаьчна бу вайн. Хьаж бутт тӀекхаьчна бу, чубаьлла, цундела иза юхакхета веза цу суннатах. Я суннат кхочушдан волавала веза иза. ВаллахӀу аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вежарий, йоӀ йина хилча хьакъикъатан, йоӀ йина хилча хьакъикъатан, хьакъикъат оцу гӀурба цхьанна ният дина дан мега боху цхьа уьстагӀ буьйш, я иштта, хир дац цунах къобал боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьакъикъат и гӀурби эда йиш йолуш дац хьуна. ГӀурба ша суннат ваджиб ду, хьакъикъата, Ӏакъикъата ша суннат ду. ХӀунда аьлча иза, ши Ӏибадат ду ши. Ши Ӏибадат ду, тӀаккха Ӏакъикъата Аллахьан шукар деш хьайн беран тӀера цӀий Ӏанадо ахь. ГӀурба вайн ма хаари, иза Ӏибадат ду, ша деана Ӏибадат ду иза, гӀурбан юкъахь кхин а хӀун ду? Декъе ваха йиш ю гӀурбанахь. Обязательно отдельно цӀий Ӏано дезаш дац. Декъе ваха йиш ю. Аза Ӏакъикъатахь иза дан йиш йолуш а дац. ГӀурбан тӀехь, масалан, ворхӀ дакъа дан йиш ю-кх бежан тӀехь, эмкал тӀехь. Аза Ӏакъикъат тӀехь дан йиш йолуш дац. Цундела иза ши уьстагӀ бе беза а иштта меттехь. Я гӀурбан декъе а вахана бежанан, Ӏакъикъатан уьстагӀ бе беза. ВаллахӀу аӀлам. Пайхамар, хӀинца хьакъикъат дечу хенахь, кӀантана тӀера ши уьстагӀ бийна, я цхьа уьстагӀ бийна, хӀинца даг ца догӀуш долчу хӀун дан деза? ХӀинца и ден дика хан ю. Билггал хууш дерг. Хьакъикъат дина хаьа суна, хӀинца ши уьстагӀ бейтира те, я цхьаъ бейтира те. На, иштта хьолехьа вай динехьа мухха дийча, якъинан тӀетовжа вай, якъинан тӀетовжа вай, билггал хууш долу хӀуманна тӀетовжа вай, масалан, цхьаъ бийна, шиъ бийна аьлча, хьан хьолехь дерг цхьаъ бийрх ду-кх. Масалан, ракаӀат ламаз муха хуьлу, цхьаъ дина те, шиъ дина те аьлча, цхьаъ дина аьлла цу тӀе товжий, шиъ дина хиллехь а боху, цхьаъ дина аьлла цу тӀе товжий, да, якъин иза ю, 100% уверенность иза ю. ТӀаккха цу тӀе товжий Ӏамал йо-кх вай. Цундела, иза, иштта дича, гӀоли хир ду-кх, цхьаъ лерина, шалло берг тӀебийр гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Суннат кхочуш хилийта. Ассаламу Ӏалайкум. ГӀурбанаш долу итти мас маӀар хадо йиш ца хиларх али хьахдайша, и мас ца хадаяр, и коьрта мас ю, я дегӀа тӀера мас ю. Меллиг цу юкъа йогӀуш ю-кх иза. ДегӀа тӀера мас вай элира, мас, чо, мекх, меллиг цу юкъа йогӀуш ю-кх иза. ТӀаккха, цундела дегӀа тӀериг хӀоранна шен цӀе йолуш ю-кх иза. Цундела, иза мел дерг цу юкъа догӀуш ду. Мел дерг цу юкъа догӀуш ду. И гӀурба дан лууш волу сагана, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Как сделать дуа в намазе при суджуде? А после того, как ты сказал «Субхана раббиял а'ля», или после нужно, или произносить вслух, или про себя можете, муха «Субхана раббиял а'ля», или после. Нужно ли произносить вслух или про себя? Можете, пожалуйста, более подробно дийца цунах лаьцна? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суджудехьа доӀа дар, масалан, хьо суннатехь деана доцуш, цул совнах дехкина хьо доӀа дан гӀерташ валехьа, «Субхана раббиял а'ля» хьо аьлла ваьллачул тӀаьхьа, хьайн доӀа дийр ду-кх, хьайн малав, «Суббухьун къуддусу раббул малаикати ва рухь» аьлла а деана цигахьа. ТӀаккха: «اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت سجد وجهي للذي فطرني», аьлла, иза деана цигахьа, иза Делан Элчанан суннатехь деана дерг ду. Юха: «سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي، سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي», аьлларг деана. Уьш деана ду-кх. Уьш деана ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайна доӀа дан лаахь, хьайн ма-лоӀу доӀа дан йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха вслух или же, муха оцунах, муха дича маттаца ала дезаш ду иза. ЧӀогӀа олийла ахь иза, меллаша олийла ахь иза, маттаца ала дезаш ду-кх и доӀа, дагахь хила дезаш дац. Цхьаболчара дагахь до доӀа. И деш долу доӀа, доьшуш долу Фатихьат, Аттахьа, мел дерг а ламазехь доьшуш дерг а багаца арадала дезаш ду шуна. И цу азаца доккхахь, аз доцуш доккхахь, арадала дезаш ду иза. والله أعلم. Сайдали, хӀинца, масала, кху шарца гӀурба дан йиш яцахь, хӀинца, Ӏийд дац, Ӏийд дан дезий аса? Ӏийд дан деза де, بارك الله فيك. ГӀурба далаш далахь дацахь, гӀурба вайн ма хаьара шен хьоле хьаьжжина ду, аьтто балахь до иза, аьтто бацахь ца до иза. ТӀаккха Ӏийд ламаз, иза отдельно Ӏибадат ду, иза цу дийнахь долуш ду, иза гӀурба деш хилча, ца хилча дан дезаш ду, والله أعلم. Так, и Ӏийд ламаз, и аса айса дийр ду и чу, иншаллах. ТӀаккха муха дан деза цунна и барам бийцар бара. Ӏийд ламаз чохь деш дац, Ӏийд ламаз межигехь деш ду, межигехь аьлча межиг кӀетахь деш ду, ша жамаӀат ламаз ма дуй Ӏийд ламаз. Ша чохь деш дац иза. ТӀаккха жамаӀат ца. Аса хьаьжча гӀала маьждиг ца хилча. Ну, ша хьо, муха оцу хьо Ӏаш гӀала маьждиг дацахь, хьуна тӀехь дац-кх иза. Хьуна тӀехь дац иза, ша аслунгахь жамаӀат ламаз ма дуй иза. ЖамаӀат ламаз, рузба ламаз санна жамаӀат ламаз ду-кх иза. Дан йиш юй аьлча, Ӏеламнаха дан йиш ю-м олу иза. То есть, лууш хилча, Ӏийд ламаз дан лууш хилча, дан йиш юй аьлла, дан йиш-м ю иза. Ма тӀехь-м дац иза, والله أعلم. Марха бутт чекхдала Ӏийд дац. Иза аса айса ма дира чохь. Цунна бахара аса. Ну, иза, аса, иза ду-кх, иза хьал ду-кх цунна. Иза жамаӀат ламаз ду. Иза жамаӀат ламаз ду, тӀаккха тӀехь дац-кх иза, хьо валахь, масалан. Вуьшта, вайн ма хаьара, Ӏийд ламаза хьалхара ракаӀатехь ворхӀ такбир до ахь, шолгӀа долу ракаӀатехь пхи такбир до ахь. ТӀаккха кхидӀа дерг иза, обычно ламаз ду, то есть дӀа ма диркинехьа, Аллаху акбар аьлла, дӀа ма диркинехьа, и такбираш, тӀиг-тӀигал такбираш до ахь, ворхӀ такбир первый ракаӀатехь, пхи такбир шолгӀа долу ракаӀатехь. Первый хьай и ворхӀ такбир дина вала ма ваьлла, цул тӀаьхьа хьай Фатихьа доьший, цул тӀаьхьа хьай сурат доьший, хьай рукуӀе вуьйцу хьо, юха сужуде вуьйцу хьо, юха хьала ма веанехьа пхи такбир до ахь. Первый ракаӀатехь ворхӀ до, второй чунахь пхиъ до. Цул тӀаьхьа юха хьай бисмилла, сурат доьший, дӀадерза дукха. Иштта ду-кх иза, цул тӀаьхьа хьехам бо. То есть, ша иштта мира. ХӀа, ца доьшу, тӀиг-тӀигал такбираш до-кх, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш. Такбираш до-кх. ТӀаккха и ша цул тӀаьхьа хьехам бо, вайн ма хаьара, ша хӀинца иштта рузбан дийнахь хьехам мо бо, иштта мероприятие ю иза, то есть и праздничный ламаз ду иза, тӀаккха жамаӀат ламаз ду иза, ша деш дац иза. ТӀаккха вайн ма хаьара, межиг чохь деш а дац иза. Межиг арангахь, арахь деш ду иза, межиг кӀетахь деш ду иза. Вот, иштта хӀума ду тӀаккха иза, и бехкамаш кхочуш бацахь, хьуна тӀехь дац-кх иза. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хир бара. Хьо хьайн бераш кхиош, хьо Ӏаш елехь, зудчунна гӀурба дан йиш юй, масалан, шен, иза хӀусамнана елехь, масалан. То есть, и тӀегӀуьттина иза, и муха оцунах ала, доьзал лелош иза елехь, масалан, тӀехь цӀийнда воцуш Ӏаш елехь, ша шен цхьа агӀо йолуш, тӀедогӀуш сом долуш, масалан, и шен доьзал кхиош йолуш ша Ӏаш елехь, цунна тӀехь и гӀурба хуьлуш ду, дай цо и гӀурба шена тӀера, шен доьзал тӀера дийр ду. Иза ша Ӏаш елехь. Шен, масалан, цӀа йирзина, шен дас лелош иза елехь, тӀаккха цу дас дичхьана тӀера ду цунна иза. Валлаху аӀлам. Стоит ли, можно ли выставлять видео, из-за которых у моих братьев могут возникнуть проблемы с тагутом, или совершать что-нибудь из сунны, или же если... Так, со хеш вуй тӀаккха, связь дӀахьийчу са. А у меня братья могут возникнуть проблемы с тагутом или совершить что-нибудь из сунны, или же если меня кто-то спросит, например, делаем ли мы маулид, зикр, нужно ли соврать ради безопасности, боху. Выставлять видео, из-за которого мои братья могут возникнуть. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьан билгал далехьа, масала, хьан билгал цхьана, хьан зе дала йиш ю аьлла хеташ хилча, и ца дайш яц хьан муха дича. Билгал тахана, цхьа хьайна тӀе ло, цхьана зе дала мега аьлла. Хьал далехь, масалан. И билгал далехь дӀаяккха иза, масалан. Цул тӀаьхьа, масалан, хьан зикр деш вуй, мовлид еш вуй, иштта меттехьа, масала, хьайн кхерамазалла бахьана долуша, аьшпаш ботта мега аьлла ду-кх. Цхьа шеко яц, цу тӀехь тахана бусалба стаг шен сий лардан дезаш ву, тӀаккха шен, масалан, тем более шен кӀе вогӀуш тӀевеанарг цхьа, масалан, Путин лай валехь, я, масалан, я муьжги лай валехьа, я Ӏедал белхало иза валехьа, масалан, шега хоьттучуьнга. Цунна пусар дац, цхьа пусар дац, цундела шена луург эр ду-кх цо цуьнга, валлаху аӀлам. Так, джамаат намаз, который читают вслух по имаму после чтения вслух или Фатиха, нужно ли что-нибудь читать после, или же нужно ли подождать, пока за ним стоящие прочтут Фатиха? Иза ша, масалан, имама суннатехь деанарг хӀун ду, ша цо Фатиха дешчул тӀаьхьа сурат доьшу цо, цул тӀаьхьа рукуӀе воду иза. Ткъа цо, масалан, меттиг йита йиш юй цунна, меттиг йита йиш ю цунна. ШафиӀи мазхабехьа цо меттиг юьту, тӀаьхьа лаьтташ болчаьрга Фатиха дешийта, ша Фатиха дешна ма валла. Ахьмади мазхабехьа цо и дӀадоьшу, Абу Хьанифа мазхаб, Малики мазхаб, иштта цара дӀадоьшу иза. Цо Фатиха дешна ма валла, хьасара сурат дӀадоьшу, цул тӀаьхьа рукуӀе боьлхуш. Цундела церан меттиг хала ца латта. Валлаху аӀлам. Йоккха стаг нана ю, цунна тӀера гӀурба дича, цунна кӀантана, цунна доьзална тӀера доли муха, йоккха стаг нана ю цунна, цунна тӀера гӀурба дича, цунна кӀантана, цунна доьзална тӀера доли. Цу кӀанто шен нана, шен да, шен доьзална тӀера цхьа гӀурба дича хьан ваьлла-кх иза, цо уьш лелош балехь. И цхьа доьзал санна бу-кх уьш, валлаху аӀлам. Сейчас очень... Да, хьало, ахи, проблема яц. ХӀинца и ламаз дечу хенахь, жамаӀат ламаз, хӀинца Ӏуьйре, маьркӀажи, пхьуьйра ламаз дечу хенахь, и чӀогӀа Фатихьа доьшуш хан яц. Цу хенахь хӀинца хьо и Фатихьа деш а ваьлла, хӀинца и юьтуш йолу хан яц, тӀехь болчарна и Фатихьа деша. ХӀинца элира, ШафиӀи мазхабехь хан юьту, вукху мазхабехь ца юьту. Вай пайхамар заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахь муха хилла, вай пайхамар муха деш хилла? Мела чӀогӀа дерг, баракаллаху фик, мела чӀогӀа дерг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна лаьтташ дерг, иза цо Фатихьа дӀадоьшу, цул тӀаьхьа сурат дӀадоьшуш хилла. Цул тӀаьхьа мелла а хан йоккхура боху Делан Элчано рукуӀе ца воьдуш, сурат дешна ваьллачул тӀаьхьа. Сурат дешна ваьллачул тӀаьхьа. Имам Ахьмади мазхабехь еана иштта риваят. Фатихьа доьшу цо, сурат доьшу цо, цул тӀаьхьа жимма хан йоккху цунна, масалан, рукуӀе ца воьдуш. То есть цхьа пауза лоцу-кх цо, иштта дукха ца лаьтта, пауза лоцу-кх цо. Иштта деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашехь, иза цу агӀор. Цундела дукхах болу Ӏилманах цу тӀехь бу, дукхах болу Ӏилманах цу тӀехь бу, и Фатихьа дӀадоьшу, цул тӀаьхьа сурат дӀадоьшу аьлла. Валлаху аӀлам. Сейчас очень актуально, как верующие ухтишки умудряются уже снять себя на видео, где замазано с глаз, муха, с глаз нижнюю часть лица, и это видео выставляют сёстры из них в группу у себя на статус. Можно ли им так себя снимать на видео? Дайте им. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делахь, цунах лаьцна вай элира, зударш интернет лелира, иза мел кхераме ду. Цунах хьадолуш долу беркат яр ду-кх. И йолуш, цхьа видео тӀе йолий, цул тӀаьхьа кечъелла йолу, иза цул тӀаьхьа иштта юьхь гойтуш, гучуяккха йолу, иза цул тӀаьхьа эрчаяьлла йолу, иза цул тӀаьхьа шен. ТӀаккха и эцу меттера иза дӀадолале, эрчаяьлла йолу иза. И цул тӀаьхьа шен мненеш йийца йолу иза, цул тӀаьхьа боьрша нахана коча эхь йолу иза, цул тӀаьхьа, хӀун олу цунах, мел долу доза хир дан йолу иза. Иштта дӀадоьдуш ду иза. Ткъа цундела и зуда шен харш чуьра араяьккхинчул тӀаьхьа цунна хила дезаш дерг, цунна хуьлуш дерг ду иза. ХӀунда аьлча иза Дала иштта кхоьллина ю иза. Дала иштта кхоьллина ю иза, эхье а йолуша, эхье а йолуш кхоьллина ю Дала зуда. И эхь цуьнгара дӀадолу, масалан. И эхь цуьнгара дӀадаьлча, иза эрча йолу иза. ТӀаккха боьрша стагел тӀех йолу иза. Цундела и хӀуманаш лардан дезаш ду уьш. Тахана хӀума а ма дац, кхузахь хьарам хӀума дац, ас деш дерг, со сайн рицкъ доккхуш ма юй. Тахана, масала, ахьа тахана, масалан, цхьа олу-кх, Масалан, яха а яхана цхьа ерзан яьлла, лаппарз яьлла, видеош долу дуьнен миллион, 2 миллион просмотр йолуш, видеош чукхуьйсуш Ӏаш йолу зудчуьнга тахана случайно цхьа ца ховш, цхьаммо ваха а вахана цхьана видеоредактор ву хьан, хьан видео тӀехӀоттехь, иза цунна хьехам бечахь. ХӀу, шен зуда хӀунда хӀоттина, шен йиша хӀунда хӀоттина, замазана а йолуш, цхьа хӀума гуш а доцуш цигахь, цунна силуэт бен. Хьан бохург бу кхунна, боьрша а хили, къонахий а хили, гиний хьуна, сан зуда хӀоттор яра, хӀунда аьлла диниг дийр дара, ас дара, важа дара аьлла. А тӀаккха ахь чу йитта, ахь хьайн зудчун аккаунт дӀа ма къовлийтина, ас дӀайоккху видео аьлча, тхо рицкъ доккхуш ду. Тхо ца дича ма ца доли, тхо кредит эцна квартира ю, цхьа хӀунда аьлла диниг ду олий, белха буьйла. Ткъа цундела ша боьрша воцург, ша боьрша воций хууш, Ӏад Ӏа веза. ТӀаккха тахана и боьрша боцуш болу, и ца хаьа суна цара хӀун ала еза. ТӀаккха и хӀуманаш тахана яьржина дера, и хеча лелош хӀуманаш тахана яьржина дера, тахана вай хьал иштта тиша ду вай тахана. Цундела цаьрга шайн зудчунна а дола ца дала, цу зудчух кхера уьш. Шайн йишина а дола ца дала, шайн нанна а дола ца дала, шайн йоӀана а дола ца дала. ТӀаккха тахана и хӀора а, и эрча а яьлла, лаппарз яьлла, и лелаш болу блогерш бац тахана, масалан, массарна, массо а агӀор зелёный дӀа а елла лелаш болу блогерш. Церан чохь цхьа нах бан ма буй, боцуш хила ма ца хуьлий. Вай массарна ма хаьа вай тахана цхьа сигалара чу дисина ма дац и вай. Ткъа цо, и нохчийн йоӀ ю иза, уггар хьалха вай сий ду иза. Вай дукха езаш дуьйцуш ду иза. И цунна долу дуьненна хьалха Ӏарбош, ца Ӏарбош, цхьа разный комментарийш язйо, цу чу и цхьа ирча мел ду хӀуманаш дуьйцуш. И цаьрга и ца дийцийта, церан сий тӀе ца кхийдийта дуьйцуш ма дуй вай, ваьш дийцича гӀоли ма дай вайн, нехан наха дуьйцучул а иза, масалан. Тахана ас сагатдича гӀоли ма дуй, сан йиша нехан наха, сан йиша сагатдечул а, сан йишана сагатдечул а. Цара-м са ца гатдо шуна царна. Царна муххале самукъа долу, нохчий иштта лаппарз бевлла, арабевлла лелаш болуш дуй. Ткъа цундела тахана и цу чохь цунна ваша а ву, иза нохчи ву, цунна да а ву, цунна кӀант а ву, цунна цӀийнда а ву муххале. Уггар ирча дерг хӀун ду хаьий шуна, цӀийнда тӀаьхьа а ваьлла, и видео снимать еш лелачу хенахь ду уггар ирча дерг, шен блогер зудчун дуй. Цундела тахана цхьа чӀогӀа, цхьа боьха лазар ду-кх иза. Аш тидам бинехь, вайна юкъахь санна, и цхьаннахь даьржа а даьржиний те аьлла. Керстанахана уже цхьа дицделла хӀума ду-кх иза, модера дӀадаьлла уже, гиний хьуна. Вай леш бу-кх цу тӀехь, каждый второй курсаш, хӀун аьлла динг, мастерш, фастерш чекхйохуш, блогер хилархьама дуй, цунах дозаллаш деш, хьан маса подписчик ву бохуш дуй. Цунах вай тахана вай ваьш, вай доьзалш тӀехь, вай йижарш тӀехь, вай лелош долу хӀуманна тӀехь вай Ӏуналла ца дахь, тахана наха а баьхкина, вайх къинхетам бийр бац шуна. Зудчун ламаз, вай хӀун дан хоьттуш цунна, зудчун ламаз маса шо кхаьчча догӀу бах динехь. Динехь цунна гӀоттина зама яц, тӀаккха я долалуш зама яц цунна, я цунна ламаз долалуш зама а яц цунна, я дӀадерзош иза чекхдолуш зама а яц. ТӀаккха, масала, дукхачу хьолахь хуьлуш дерг вайн ма хаара, 15-ра валарца зудчун ламаз догӀа долало. Иза, масалан, 50 шаре яла йолаелча, цхьаверг тӀех йолуш хуьлу, цхьаверг тӀех ца йолуш хуьлу, жайнехь ма хьахдарий. Оцу заман чохь зудчунна иза, и лазар дӀадолуш ду. Валлаху аӀлам. Так, цхьа чӀогӀа лазаме долу хаттар дара сан боху, вай Нохчийчохь чӀогӀа даьржина ду иза боху, оцу квартирах лаьцна. Дийцам рассрочку оьцуш йолу, уьш хьарам юй, елахь хӀунда ю бух балош, массо кепара и цӀераш йохуш, уьш йохка гӀерташ, къахьоьгуш бу цхьацца болу Ӏилма Ӏамош болу нах магош ю бах, и, масалан, и йина ялаза гӀишло, и йина ял ца хилар, бен кхин цхьа а бахьана дацахь мегаш ду олуш хезнера суна. Бах кхо, бахам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ша рассрочка Делан дозанаш ларош хилчхьана мегаш ю вайн ма хаарий. Делан дозанаш магош хилчхьана. Цу юкъахьа, оцу коьрта массо а меттехьа цхьа галйовлуш йолу условиш эр ду-кх вай, лар ца еш долу хӀуманаш. Иза цунна итоговый мах буй, цунна мах билгал хилар, и мел а хӀуъа хуьлахь, мел яхлохь, яцлохь. Масала, ахь контракт язйинчул тӀаьхьа цунах миллион дуьйгӀи, всё, и миллион хир долуш цунна мах. Цул тӀаьхьа хьуна гӀуда ца деттар, оцу юкъахь хьо хьевеллехь, тӀаьхьа хьа ца даллуш диснехь, я, масалан, и квартира дӀайорка езаш хилахь, я юхаелла езаш хилахь, и гӀудаш ца деттар оцу сагана тӀе. И шарахьа тӀехьийзош проценташ ца хилар, масалан, годовой проценташ ца хилар. И кхо хӀума ду коьртаг лардан дезаш дерг. Ткъа и кхо хӀума лардичхьана, ТӀаккха цу юкъахь банкаш хуьлахь иза, хоийла шуна, цу юкъахь банк хуьлахь, иза хьанал хуьлийла дац шуна. ХӀунда аьлча банко шен условиш толкать йо рассрочки юкъахь. ХӀинца тахана цӀахь даьржина ду-кх и частникаш йолийна-кх и тема, масалан, и рассрочка туда-сюда. Дика ду иза цхьана агӀор. Иза цхьа декхар санна, масалан, ахь цхьа йиллан хӀума йилла, хӀума йоркар ма дуй и сагана. Машен хуьлийла, телефон хуьлийла, иза квартира хуьлийла, башхалла яц иза. Цунна дозанаш лардичхьана, хьарам-хьанал лардичхьана, тӀаккха и цӀахь даьржина долу, нийса ца лелош долу хӀума хӀун ду, кхин кхаа саго и хӀума леладар ду. Кхаа саго. Масалан, машен эца лууш верг хуьлу, и юрташ верг хуьлу, ткъа и ахча латтош верг хуьлу. Эца луучуьнгахь ахча ца хуьлу, цундела окхо ахча дӀало, окхо машен хьаоьцу, окхо машен дӀаюрку. И кхо саг цу юкъахь хуьлу, и кхо саг цу юкъахь хилча, иза мегаш ца хуьлу. Кхетий шу? И дог ца дохуша, иза нийса дан дог ца дохуша, наха риба юкъа лела. ТӀаккха цундела и машен, масалан, эца лууш верг вуй, эца лууш верг. Цо, масалан, окхуьнга олу ахча долчуьнга. Иштта яра ахь машен эцча, ас хьоьгара хьаоьцур яра олий. ТӀаккха цо ваха а вахана, и машен хьаэца езаш ю шуна. И машен цо хьаэцчул тӀаьхьа окхунна хьайорка езаш ю цо иза отдельно. То есть юкъера яра дӀавала везаш ву вообще. Цо окху шинна юкъахь иза хила везаш вац. Иштта нийса дича нийса хуьлу иза. А иза хӀума ца леладо, туькан чу дӀа а вахана, саг ваххаийта дог ца догӀу. Шен векал ваххаван дог ца догӀу. ДӀа а гӀо, чуьра хьаэца, цул тӀаьхьа суна хьалур ду ахь, олу, масалан. Цуьнга ахча хьалой, дӀавогӀуьйту телефон эца лууш верг вуй, дог ца догӀуш леладо. И хӀуманаш мегаш дац, иза хьарам ду и хӀуманаш. Цундела Делан дозанаш лара а деш, иза хьанал лелош хилча мегар дара иза. Хьанал лелош хилча мегар дара, и хӀуманаш лардан деза шуна. ТӀаккха, масалан, гӀишло хьал яла я эца мега аьлча, тахана, масалан, мах хьалхох дӀабалар ду иза. Тахана гӀишло муха хир ю хууш, проект йолуш, массо а квадрат йолуш, массо а куц долуш, цо хьуна хьалеша иза хилча, ахьа ахча наперёд дӀа муха лур дара ахь стройкан. И ду-кх цигахь цхьа, иза оцу хӀуманна тӀе локхий галдала хӀума а дац цигахь. Валлаху аӀлам. А оьцучу вуй ца хууш, цуьнан описание йоцуш, квадрат мел ю ца хууш, конечно, ахча дӀаделча мегар дац иза. ГӀурбан буьйш болу уьстагӀ бен ца буьйш, и ахча Палестине дӀадахьийта меги боху, гӀурбан дийнарг хир вуй сох. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ГӀурба дийнарг хир вац хьуна. ГӀурба де дезаш ду, Палестине ахча дахьийтар ша ду, гӀурба дезаш ша ду. Палестинехь гӀурба де ахча дахьийта, масалан, мел ду цигахь, 350 доллар жима дукхах ду цигахь кхечу нах чул а. Но иза долуш ма дуй, иза аьтту болуш бу, цига дӀа а дахьийти. Цигахь бейта уьстагӀ, масалан. Иза тӀаккха хьан гӀурба дийча санна хир ву хьо, Палестин охӀлунна сагӀа деш санна хир ву хьо. Валлаху аӀлам. Сайдали. ХӀинца тӀаьхьа цхьа мода яьлла хӀинца, и маситтаза тӀехӀоттавелла со иза ролик шуна хьехам беш. И хьалха цхьа ухуш волу стаг хуьлура, цуьнан звони хӀоттавелла. Даиман волчуьра саца ца соцуш. ХӀинца и дӀа а баьхкина, хӀинца цхьа мелодиш яц, и шийтта билбелла нах. И цхьа хӀинца тренд еш ду те, и кхета боцуш деш ду те, иштта цхьа насихьат деш дикар дара. Сен тӀе гӀиттош ю бара ахьа? Бусалба дин хьехам бац, беш болу шайх волу, и волу. Бусалба дин и беш болу хьехам на фон хӀинца уже мелодиш хӀитто вобелла. ХӀа, иза. ДӀа ца яккхала, звук дӀаяьккхича беш болу хьехам ца иза. Дела, иза хьалха цхьа нашид хӀитто бохуш, Ӏамаш леладора цунна, муха дича даже нашид гӀоттича, цо новкъарло йора, цо иза хьехаме ладогӀа. Иза ухуш волу стаг хуьлура цара. ХӀа, хуьлура цхьа массо а, хӀа, да, ухуш волу стаг хуьлура, да. ТӀаккха ша и мелоди цу юкъе гӀотто йиш яц, и мелоди гӀоттича, иза хьарам хьанала ши вовшах эдар хир ду иза, масалан. ТӀаккха Къуръан тӀе цо, масалан, эшар гӀоттича, муха хир яра иза, масалан, пайдехь дерг, хьарам дерг вовшах тоьхча. Иштта ду-кх цо лелош дерг. Цундела и музыкаш гӀитто мегаш дац хьехамаш тӀе. ТӀаккха пайдехь дерг, и нахе пайда эцийта дан деза я Ӏад Ӏа веза хӀума ца деш. Ирча хӀума ду чӀогӀа даьржина, иза конкурс ю бохуш, билеташ оьцуш. Юкъе хӀума йохка билеташ мах, 100 туьма хӀоттадой, царах мегаш ду, мегаш дерг муьлха ду. Муха конкурс хӀоттайо боху, билеташ оьцуш, юкъе хӀумаш йохки, билети мах, 100 туьма хӀоттабой. Делахь и конкурс схьаерша, и цигахьа ас тидам бинарг хӀун ду, и конкурсша цхьа оцарах тера хилар дуй, и азартный конкурсах тера хилар ду, и конкурса еш хилча тоже дозанаш лардан дезаш ю иза. И конкурсша еш хилча и дозанаш лардан дезаш ду. И дозанаш, масалан, хӀинца конкурса ша чисто хьоьгара билет эцна цхьа конкурс юкъа вахийша йолуш вац. Иза чисто азарт ю иза. Тахана, масала, хьо цхьа духи духкуш волуша, хьо ваха а ван шен духи деза а дезаш, ван а вена хьоьгара иза эца а эцна, духи эцар, масалан, бахьана долуш ахь цунна цхьа код елла, и код, масалан, хьайн ящик чу кхуссу ахь, масалан. ТӀаккха иза разыграть йо хьайгара, хьайн клиенташ бу-кх уьш, хьайн клиенташ юкъахь цхьа хӀума гӀоттайо ахь, масалан. Хьулийла телефон, совгӀат, башхалла яц. Иза мегаш ду. Оцу совгӀатан тӀехула эцна дац цо и духи. И совгӀатан тӀехула, то есть духи оьшуш доцуша, гӀоттина приз йоккха а йолуша, тӀаккха и призанаш дӀакхайкхош а йолуша, хьан дуьйцу духи эца, машен хир ю шуна бохуш. И хьан дуьйла, масалан, машен хир ю шуна духи эцахь бохуша, иштта конкурс ян мегаш дац. ХӀунда аьлча и духи эцна долу духи дуй, и билет санна ду. Эцна долу духи дуй, иза билет санна ду. ТӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 оьцу цо шена и машен южийта, масалан. Цундела иза азарт юкъа догӀур ду. Цундела и хӀума лардан деза, тӀаккха цо гӀоттош йолу конкурс юкъахь гӀоттош йолу хӀума цхьа незначительный хӀума хила еза, иза цхьа чӀогӀа кхайкхо ца еза. ТӀаккха шен клиентан гӀуллакх дар шегара хӀума эцан совгӀат ялар дуй, масалан, шолгӀа совгӀат лойла цо, я цхьа хӀума разыграть йойла цо, иза проблема яц иза. Но иза цхьа кечча а дина, куц гӀоттина цунна иза, цхьа хӀума юргаш санна, билет оьцуш санна, в итоге цара разыгрывать еш машен хуьлу, я телефонаш хуьлу, я кхин хуьлу, цундела цхьа хӀума юкъе йиллар дуй, цхьа хӀума дӀадалар дуй, цхьа подписаться дарий, цхьанхьа статус гӀоттари, иза-м кхин цхьа галдаьлла хӀума дац, хӀунда аьлча ахь цигахь луш хӀума яц, ахь луш ахча дац, ахь луш замен яц. Даже цхьаболчара иза а ца магадо даже, хӀунда аьлча ахь царна луш ерг цхьа типа цхьа услуга ю аьлла. Услуга, то есть кхузахь ерг цхьа хӀун ю, статус тӀе гӀоттий, цхьа чот йолуш хӀума яц кхуза, масалан. Ткъа цундела иза ша ду, амма хьо цхьа ахча а делла, цхьа билет хьо эца вахча, я билет дуьхьа ахь вахана цхьа духи эцча, тӀаккха иза уже азарт юкъа догӀур ду. Валлаху аӀлам, доцца аьлча. Так, нохчи а йолуш, бусулба а йолуш зуда керист маре яхча, масалан, цул тӀаьхьа кхин а бусулба лоруш юй боху. Я церковь чохь, я гражданский брак цо йича башхалла юй цигахь боху, цу хӀукмангахь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Динах юхуш яц, зина деш санна ю-кх иза. Зина деш санна ю иза, Дала хьарам дина, цо хьанал дахьама, керист хир ю иза. Керист сагиг маре яха хьанал ду цо алахь, керист хир ю иза. Вуьшта иза зина ду-кх иза. Масалан, иза и гражданский ерг важа ши зина ду-кх иза. Даккхийчарах ду, ирча долчарах ду, валлаху аӀлам. ШолгӀа цунах дӀакъаставала меги цунна гергара стаг. Ша хьоьх дан цӀанвелла хьуна, кхин цкъа кепара зӀе латто яц аьлла. Дера мега-кх, иштта йолуш йолу боьха сагаха дӀакъаставала веза, и сацо еза иза. Иза хӀуъа дина сацо езаш ю-кх иза. Тахана иштта долу хӀума нохчашна юкъахь. Тахана нахаца лелча, нахаца леларан дуьйцур дац вай тахана цхьанхьа чу ховш, цхьанхьа машина чу хойча, иза вплоть до, иза къайла а йоккхуш, ейуш, хӀуманаш леладо нохчаша, масалан. А кхузахь яра ва керстиг маре яхча, я цхьанхьа гражданский брак йина Ӏаш хилча, цунна хӀун дан деза, масалан, зудчун. Иза кхин ирча хӀума дуй. Валлаху аӀлам. Так. Салам алейкум. Удалённо как можно жениться? Бо девушка в Чечне, парень в Европе. Ба. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Удалённо, масалан, оцу кӀанто шен цӀахьа шен саг векал гӀоттавина, шен саг векал гӀоттавина, масалан, шен ваша хуьлийла, шен да хуьлийла иза, масалан, я шен доттагӀа хуьлийла иза, векал гӀоттавина, шена меттан выступать дан векал гӀоттавичхьана, цара никахь дан йиш йолуш ду-кх. Иштта дан йиш ю цхьаъ удалённо. Цо телефон тоьу, ас хьо векал гӀоттавина, сайн никахь дӀадерзадо олий, масалан. Ткъа цунна меттана цо и къобалдийр ду-кх, и никахь дуй, къобалдийр ду цо. И ша и непосредственно процесс юкъахь. Цунна меттана. Я, масалан, телефон тоьхна, дехьа-сехьа тешанаш болуша, ша оцу кӀант, я оцу молло цхьа юкъахь лелаш волу саго, кӀант волчохь хуьлийла иза, я да волчохь хуьлийла иза, цо телефон дӀа а тоьхна, иштта пурба хьаэца а йиш йолуш ду, цигахь галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Цунна и ша и бехкамаш кхочуш хилчхьана цигахь дан йиш йолуш ду-кх и никахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сан нана гӀурба деш ю. Со сайн доьзал болуша ву, цо дечун юкъе кхочий со гӀурбан? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цо хьо лелош вацахьа, я хьо цунна чоьте Ӏаш вацахьа, хьо хьай Ӏаш валехьа, иза цо шена гӀурба дийр ду, ша Ӏаш елехь иза, масалан. Ахь лелош иза яцахь. Ахьа хьайн доьзал тӀе гӀурба дийр ду. Валлаху аӀлам. Шеца хозяйка ламаз деш яц, де аьлчи ца дало шега бохуш. цхьа лелийна боху. Цхьамма цхьа лелийна боху, хӀун дан деза цу хьолахь. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ламаз муха дича дан дезаш ду. Ламаз ца дан йиш яц. Ламаз ца дан йиш яц цхьанна агӀор. Ткъа цундела ламаз бусулба стеган фарз ду. ТӀаккха и ламаз деш яцахь, ламазе яло еза, яцахь, шен цӀа яхийта еза. Валлаху аӀлам. У меня долги, могу ли я гӀурба делать? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ГӀурба тӀехьа-м дац хьуна цхьа, хьо цхьа хала валлуш валехь, масалан. Хьуна гӀуьртина лаьтташ декхарш дацахь, гӀурба дан йиш йолуш ву хьо. ГӀуьртина лаьтташ декхар далехь, я декхар дӀаделча гӀурба дича аьлча, гӀурба дар гӀоли ду, декхар дӀадалар гӀоли ду. Декхар дӀадалар гӀоли ду. ХӀунда аьлча декхар дезагӀа ду иза. ХӀунда аьлча гӀурба хьан аьтту хилча бен хьуна тӀедугӀуш дац иза, валлаху аӀлам. Сайдали, кхуза хаттар дара сан. ХӀинца, масала, чохь охьатесна боккха буза бац. Оцунна хӀинца берийн нажас эр ду кху цхьа берийн боьхалла. ТӀаьхьа цунна хӀинца тӀаккха боккха буза ша берг боллу цу ламазан боьхаллаш буй. Баракаллаху фик. Ша и ламаз, и, масалан, и берийн хьатта я берийн боьхалла кхетта йолу меттиг юй, и меттиг ю боьхиг, кхидӀа йолуш йолу меттиг цӀена хуьлуш. Ша мел болу куза бехк беш бац цо. И хьан корта тухуш йолу меттехь боьхалла ца хилча, хьан цу тӀехь ламаз дан йиш йолуш ву хьо. Ткъа цо, масалан, и боьхалла кхетта хилча, иза, масалан, салфетка хьаькхна, масалан, хьан гуш йолу хӀума, хьожа а цунна, след а цунна дӀаеккхича хьан, иза ламазан цӀена хуьлуш бу. То есть цо мел болу куза илла-билла бехк ца бо цо, и вай ма хаара, и хьан гуш йолу боьхалла дӀаеккхича хьан, цунна лар дӀаеккхича хьан, цунна хьожа дӀаяьлча хьан, иза цӀена лоруш бу. Иза битта ца биттича а боху вай. Битта ца биттича а. Амма, масалан, боккха куза бу кхуза углехь цхьанхьа цхьаъ дина цо, масалан, тӀе хьатта тоьхна цо. ТӀаккха окху дехьа муьлххачу меттехь ламаз дан йиш йолуш ву хьо. Валлаху аӀлам. Так, кхин цхьа оцу продолжение к этому, кхин цхьа дара сан хӀинца. Хьо арахь, масала, со арахь нисвеш цхьа вала йоккха цхьа некъаца оьцуш. ХӀинца аса ламазан бух тасо хӀума аса иза хьаэцна хилча, аса деккъа латта тӀехь ламаз дан мегаш дац. Дер ду. Бетон тӀехь хуьлу, я вучахь хуьлу цхьана учреждени чохь. Да, цхьа шеко яц, جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза шена сийлахьчу АллахӀ Дала цӀана а дина, хаза дина, хьаделла ду яра латта аьлла. Вай умматана латта ламазан цӀана дина ду АллахӀ Дала. Вайл хьалха дӀабаханчарна мегаш ца хиллехь а, вай умматана муьлххачу меттехь кху дуьнен тӀехь дӀа а хӀоьттина, цига тӀехь хӀуъ леллехь, хӀуъ хиллехь, хьуна хьагуш боьхалла яцахь, хьагуш боьхалла яцахь, хьо оцу метте дӀа а хӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ву. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, спикер, я так, шахадат нийса муха ду, ашхаду ал ду, я ашхаду ан ла илаха ду. Ну, ашхаду ан ла илаха, ан ла илаха. Иза таджвид царнин деш иштта нийса хуьлу иза, а ашхаду ан ла илаха алахь а, маьӀна цо хуьйцуш дац хьуна. Я цунна галдолуш цхьа хӀума дац хьуна. Амма таджвид царни Ӏарбоша ма-дешара дешча, ашхаду ан ла илаха, лам царни дешча, гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Хаттар дара сан, дайтина вешо через СМС зуда йитича, и зуда йитлуш юй, долар йоли иза аьлла, чисто СМС чухула. Цо ният долуш аьлла хиллехь, яздина долуш долу хӀума ният деза олу Ӏеламнаха. Цо ният долуша, цо йита ният долуш, цо иза, масалан, яздина цуьнга СМС. Цуьнга дӀакхаьччахь, ца кхаьччахь а, цо иза яздина, цо иза дӀаяхьийтинчул тӀаьхьа дуьйна дахьа, иза йитан лоруш ю. Валлаху аӀлам, цо ният долуш яздина хиллехь. Ассаламу алейкум, та имам Шамиль герой вац, слабость проявить дина цо, гӀазкхаша дац ца дина, цац, цо ле мегар дац олу. Делахь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Суна бакъдерг схьа абсолютно тӀаьхьало йолуш хӀума ца хета суна, иза герой хилча, ца хилча, муха дийча тахана Делан некъа тӀехь къа а хьегна, шега далуш дерг дан а дина тахана, сдаться деш хуьлу Делан Элчан сахьабаш дина сдаться, масалан, цхьаболчара. Ткъа уьш геройш болчара дӀа ца бевлла, я Делан Элчан ца бевлла, я Делан Элчан сахьабашна а ца бевлла, масалан. Иша Ӏасиме хилла йолу жамаӀат. Ӏасим ибн Сабит вара моьтту со иза. ТӀаккха Делан Элчанна бахийтина хилла болу, масалан. ТӀаккха тахана Делан некъа тӀехь къа а хьегна, муххале а, цу хьокъехь дерг цхьа муха а дийча а тахана цхьа билггал къегина ма дац иза вай тарих, оцу Делан мостагӀаша, муьжгаша, тахана и дӀахьулйина цара, ягийна цара, цхьа а жайна ца дитина вайна, цхьа а хӀума ца йитина, цара аьлларг бен вайна хууш хӀума а дац. Цигахь лелларг вай, масалан, элирий бахарший доцург, вайна хууш хӀума а дац, цундела и хӀума цхьа кега а ца деш, дуса а ца деш, иза Ӏаддитачу гӀоли дара иша ма дара, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлийла шуна, баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр вай, цхьа сахьт, ах сахьт дӀадаьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.